Karaman kaditi talon mo iti Food Safety Modernization Act Produce Safety Rule. Amyam data iti datoy video nga inaramid to University of Hawaii at Mano. College of Tropical Agriculture and Human Resources Farm Food Safety Team, Kente Hawaii Department of Agriculture. Ti Food Safety Modernization Act, natukoy kas FISMA, ket na ipasa edi 2011 ken data ti kasayaatan reforma dagiti linteg tayo iti kinatawj ti taraon sipud ti Food, Drug, and Cosmetic Act of 1938. Kalat ti FISMA, baliwan ti pamayan tayo iti kinatawj ti taraon manipud reactive nga agbalin a proactive babaen ti panang preventar iti contamination tapno masigurado ay natawj ti pagtaudan ti taraon tayo. Nangaramid ti Food and Drug Administration iti pito paglintigan iti sidong ti the Produce Safety Rule, may sa kadagitoy pito paglintigan. Ket ti mandato paglintigan federal no kasano dagiti apit ket mapadakil, maani, mabungon, ken maaywanan tapno maprebentaran ti panagwaras ti sakit nga agtaod iti taraon. Mabalini saan karaman ti daduma talon iti daytoy paglintigan. Diyem amin manalon, masapul tarusan ken surutenda ti paglintigan pagbalinen natawj ti taraon. Tapno matulungan ka mga mono saklaw na ka ti Produce Safety Rule, pagsasaritaan tayo ti sumagmamano sa ludsod. Bayat repasyon tayo dagitoy sa ludsod, panunotem dagiti aktibidad ti negosyom sa kitaem no kasano mabaling nga agaplikar dagitoy. Anya, klase ti negosyo ti iman manihar mo. Sigon iti Produce Safety Rule, mabalin maibilang kakas Primary Production Farm, Secondary Activities Farm, wenno Farm Mixed Type Facility. Pagsasaritaan tayo dagitoy italo ay definition sigon iti Produce Safety Rule tapno, matulungan ka ay mga monoanya dagiti aktibidad iti talon mo. Ti Primary Production Farm ket kagrunaana, aramid iti may sa ay lugar niyem babalin ramanen na tinaduma-duma a non-contiguous parcel, lot, ay nakapokus iti panang padakkel wenno panagani iti mula. Dagitoy nga aktibidad ket mabalin ay mangbungon ken mangaywan iti raw agricultural commodities, OIC, wenno kaan-ani nga apit. Mabalin ramanen daytoy dagiti oresi ang napadakkel iti dayta at talon ken dagiti si manipud iti dadduma talon. Dagitoy nga aktibidad mabalin nga ibilagwenno pagkiriitenda, dagiti akas tapno mangpataod iti nagpaiduma produkto saanen maiproseso ken artificial ay mapaluom dagiti as. Mabalin nga iproseso dagiti taraon no lakedi amin taraon ket usaren data ay farm wenno ti sabali farm may sa ti mangiman manehar. Ti secondary activities farm ket awan iti may sa primary production farm ken kaadwana, kukwa ti may sa nga operator ti primary production farm, wenno agkakadua ti agduduma nga operator ti primary production farm. Daytoy kita ti farm ket na ipamay sa iti panagani, panagbungon, ken wenno panagaywan kadagiti ares no lakedi ti primary production farm ket padakilen, anyen, wenno taripatwena ti kaaduan paset ti produkto ti talon nga igem ti secondary activities farm. Ti secondary activities farm mabalin met nga aramiden na dagiti kanayonan nga aktibidad ti maysa primary production farm. Ti pagarigan ti secondary activities farm ket ti maysa kooperatiba nga agprosproseso wenno agbungbungon. Kasano no natungpal ko, dagiti kalikaguman ti FDA para iti farm, niem agar aramidakmet kadagiti aktibidad maipapan iti taraon saan nailista, kadagiti definition nadakamat kadagiti napalabas maslet. No agi proseso ka iti taraon iti farm ken mangar aramika kadagiti aktibidad iti talon, mabalin asika ket retail food establishment wenno farm mixed type facility. Ti retail food establishment ket negosyo mangi proseso, kadagiti taraon ken mangilako iti nasurok, kagudua, kadagita produkto, kadagiti mismo ay consumer, apakairamanan ti panaglako iti lugar ti negosyo, merkado dagiti manalon, agrikultura, suportado ti komunidad, pwesto iti kalsada, online, ken dumapay direkta ay marketing platform. Ti FISMA ket saan nga agaplikar kadagiti retail food establishment. Gem dagiti retail food establishment iti Hawaii ket masapul, sumurot kadagiti regulation ti Hawaii Department of Health. No nakurang ikagudwa ti naglakoam iti na proseso, taraon ket direkta, kadagiti consumer,
Mabalin Farm Mixed Type Facility ti negosyo. Ti Farm Mixed Type Facility masapul ang nakarehistro, ITAP. Ket ti panang proseso iti taraon iti mismo, farm ket mabalin, sumurat iti daduma, paset ti preventive controls for human food rule ti FISMA. Ti panagani, panagbungon, ken panagaywan ket aktibidad aramid kadagiti aras si tapno maikadda iti talon sa maisaganada maidulin wenno maiwaras. Ti pagarigan dagitoy nga aktibidad ket, panangisina iti makan paset ti apit manipud iti mula, field coring, panang tardaw wenno panangikat iti makinruar, bulbulong, ungkay, ramramot, rangaw, ken ukis, panangbugo, panamaglalasin, panangilasin iti kalidad, panangukis, panangagas, panagbilag panang pakiriit saan ay mangpataod iti sa bali produkto, panang palamiis ken panang palamiis babaen ti yelo, panang timbang, panang bungon, panang ikabil iti label ken sticker, panang grupo-grupo. Panamaglalaok iti na dumaduma nga ba si iti may sa container, panagrepack, panagikabil iti wax, panagusar iti pestisidyo iti pagbugo edanum, ken panangikarga tapno may deliver. Kitain tayo dagiti espesipiko, pagarigan ti nagdumaan dagiti ores ken dagiti na proseso etaraon. Ti intero nga ulo ti lechugas ket wasi. Niyem no nagudu-aguduan iti babasit nga iwa, saanin e maibilang nga aresi. Tineo iwa a lechugas ket na proseso taraon. Ti si bubukel a makadamya not ket wasi. Saanin nga akares no madikdek e mapagbalin e makadamya not butter. Ti makadamya not butter ket na proseso taraon. Ti kapuros a bayabas ket parasi. No na proseso daytan a napagbalin et tubog ti bayabas, saanin nga abras dayta. Ti tubog ti bayabas ket na proseso taraon. Ti kapuros a papaya ket paresi, niyem saanin nga awares no na radiation an. Ti na radiation an e papaya ket na proseso taraon. Kasano no ti aramidem nga aktibidad ay panagbungon ken panangaywan laing ket saan, nga iti may sa primary production farm ken saan nga interamente, kukuha ti may sa weno ad adu pay manalon. Dagiti saan ay panagtalon ang negosyo, panagbungon, panagaywan, ken panagidulin kadagiti oresi ket mabalin, sumurot iti and preventive controls for human food rule. Anyada ay produkto ti saklawan ti produce safety rule. Saan na kumpleto daytoy alistaan kayat na sawen e dinaramanen ti amin e maibilang nga aresi. Amin dagitoy ang nailista ang maapit ket saklawen ti produce safety rule. Dagiti produkto saan saklaw ti produce safety rule ramanen na ti manmano e kanen saan na proseso napataod e pang personal weno para iti form laing weno saan nga ares. Ti rule saan na saklawen dagiti produkto ti talon iti daytoy nga atidog e listaan gaputa manmano makan dagita saan e na proseso. No awan ti produktom iti daytoy alistaan, daytoy mula ket sigurado masaklaw. Ti produce safety rule ket agaplikar laing kadagiti farm wenno farm mixed type facility na surok $25,000 na itunos iti inflation. Iti average tinawen igatad ti amin a produkto na ilako iti napalabas at 3 tawen. Apakairamanan ti masaklaw ken di masaklaw ay produkto ti talon. Ramanen daytoy ti amin a produkto ay nailako, saan laing ti saklawen ti rule. Dagitoy naglakuan ramanen na dagiti produkto ti talon ginatang mo wenno na alam iti sa bali e negosyo sa inlakom kadagiti customer, dagiti produkto a nailako iti merkado dagiti manalon, kaginaan, direkta kadagiti consumer, online, dagiti produkto nga inlako ti third party kas mga representar ken ka, kas no ti ilako ti may sa kooperatiba dagiti produktom sa isublina ken ka dagiti naglakuan kalpasan na, ken dagiti retail sale, wholesale sale, intrastate sale. Ken interstate sale, ay. Pakairamanan dagiti produkto na preser may serekweno mayruar iti US. Kas pagarigan,
Tapno makalkular no ada ti farmo iti ngato wenno baba tinay keding igatad e naglakuan para ititawan kalendaryo ti 2022 kalkularem ti average tinawen naglakuan iti produkto iti 2020 one 2020 ken 2019 sa ikumparam dayta e gatad iti na itunos inflation cutoff manipud iti FE. Pagsasaritaan tayo itati may sa pagarigan tapno, mas maawa tamno kasano maamu-amno saklaw nakati produce safety rule. Ti may sa farm ID 2022 kalkalkularena no nadano na weno saan tinaikding igatad iti agdama tawen. Usaren ti farm dagiti information ti naglakuan na iti napalabas atalo tawen. Kadagidya itawen, dagiti naglakuan ti farm ramanen na ti. $100,000 iti si bibiyag bakbaka, $50,000 iti seaweed, $20,000 iti kamatis, ken $1,000 iti asparagus iti initi. $150,000 iti si bibiyag bakbaka, $25,000 iti seaweed, $40,000 iti kamatis, ken $1,500 iti asparagus iti 2020, ken $150,000 iti si bibiyag bakbaka, $60,000 iti dent corn, $10,000 iti kamatis, ken $1,000 iti asparagus iti 2021. Ti si bibiyag bakbaka, seaweed, ken dent corn ket saan produkto ti talon. Isu ay dagiti naglakuan kadagitoy banag ket saan nairaman iti kalkulasyon. Nupay ti asparagus ket produkto saan saklawen ti rule. Agpada produkto ti talon ti asparagus ken kamatis. Isu at tinaglakuan kadagitoy banag ket nairaman iti kalkulasyon. Ti farm ilaklako na dagiti kamatis ken asparagus kadagiti mismo a customer babaen ti pwesto ti tagilakona ket ilakona ti daduma a kamatis iti sabali emanalon mangilako met kadagita iti wholesaler. Masapul at mairaman dagiti naglakuan iti retail ken wholesale. Isu nga amin naglakuan ti farm iti kamatis ken asparagus ket nairaman iti kalkulasyon. The farm sells the tomatoes and asparagus to retail customers through its farm stand and sells some tomatoes to another farmer, who then sells them to a wholesaler. Retail and wholesale sales must be counted, so all of the farm's tomato and asparagus sales are included in the calculations. Ti dagup ay naglakuan iti produkto para iti kada tawen ay mayraman iti calculation ket. $21,000, edi 2019, pas $41,500 edi 2020, ken $11,000, edi 2021. Ti talutawen nga average iti naglakuan kadagiti produkto ti talon ket $24,500. Ti 2019 ay ginga 2021 ay talutawen, nga average ti na itunos inflation cutoff, ay naala iti website ti FE, ket $29,245. Dati a farm ket saan saklawen ti produce safety rule gaputa ti $24,500 ket nabababa jem iti cutoff para iti tawen 2022. Ti produce safety rule ket nakapokus iti panang preventar, iti contamination, dagiti mikrobyo, ken iti panang kisay iti nagtaod-taraon, sakit e konektado iti kaan-ani nga apit. No ti farmo ket saklaw ti produce safety rule, masapul surotem dagiti makalikaguman iti kada section ti rule. Tilinaon daytoy video ket naala iti 2019 webinar series of growers nga inaramid ni Luisa F. Castro. No ada sa ludsod mo no masaklaw metlaing ti farm mo wenno kayat mo ti ad-adyu pay nga information maipapan iti FISLA Produce Safety Rule. Kontekem ti HZO ay Hawaii Produce Safety Program wenno ti CTAR Farm Food Safety Team.